Hola mis amores, espero que se encuentren bien. Bienvenidas una vez más a mi canal de YouTube. Recuerda de suscribirte, darle like a la pantalla y share mi video. Hoy vamos a estar trayéndole un diseño de Navidad. Yes. Así que voy a estar mostrándole los artículos que vamos a estar necesitando, así que tomen nota, ¿ok? Para este diseño vamos a estar utilizando nuestros pinceles finos, ¿ok? Vamos a estar utilizando nuestro mate de nail polish. Tú puedes usar el que tú quieras. Para la base voy a estar utilizando este colorcito, ¿ok? Voy a estar utilizando plata, pero en liner, ¿ok? Vamos a estar utilizando blanco. Ok, el blanco de tu preferencia. Vamos a estar utilizando el rojo. Vamos a estar utilizando negro. Y voy a estar utilizando mi gomita de silicón que no puede faltar para depositar los colores aquí. Ok. Bueno, mis amores, aquí yo tengo ya la uña previamente ya lista. Voy a estar colocándole el mate porque el acabado tiene que ser mate. Todo se tiene que ver mate en este diseño. Ok. Mientras la uña se seca, le voy a dar 30 segundos para que seque. Y hoy voy a estar realizando, ¿verdad? Una chimenea, yes, una chimenea sencilla. Vamos a estar añadiendo parte, ¿verdad? Como si estuviera bajando el Santa Claus por la chimenea. Sí, hoy es el día número 8 de realizando diseños para la mejor temporada, mis amores, que es la de Navidad. Si me oyen un poquito afónica, es que he estado enferma, pero gracias a Dios vamos mejorando. Sé que las he tenido abandonadas, pero pues obviamente no me había sentido bien. Pero gracias a Dios seguimos aquí de pie, ¿verdad? Luchando y ready, ¿verdad? Para crear estas bellezas para ustedes. Así que ¿quién no ama la temporada de Navidad? Yo la amo, mis amores. Es una de las mejores temporadas de Navidad. Me encanta. Ya yo tengo mi árbol ya ready. Que voy a estar subiendo un videito por aquí para mostrarles cómo quedó de hermoso y precioso. Y si me siguen en TikTok, voy a estar subiéndolo por allá también. Y yo sé que hay muchas que me siguen de TikTok, me han seguido acá en mi cuenta, en mi canal de YouTube. Así que les doy la bienvenida a todas, ¿ok? Ya mi uña está totalmente seca. Ahora yo voy a depositar lo que es el color rojo en mi gomita de silicón porque vamos a estar trabajando con bastante rojo. Prácticamente casi todo es con rojo. Así que vamos a comenzar. Lo primero que voy a hacer es que voy a tomar mi pincel, el más largo, ¿ok? Este es una brocha 12 mm, ¿ok? Y lo que voy a hacer es que primero voy a trazar, a carquear primero mi dibujo, ¿ok? Trazamos primero una línea aquí para la chimenea. Voy a trazar mi chimenea primero. Y como la uña es bastante larga, la voy a hacer a la mitad para que se vea bastante grande, ¿ok? Esto yo lo había hecho ya anterior en la uña de práctica que yo la tengo dibujada. Obviamente la uña de práctica es bien pequeña, así que voy a estar realizándola pues un poquito más grande para que ustedes pues la puedan ver mejor, ¿verdad? Voy a estar haciendo un cuadro aquí. Ok, recuerden que tiene que ser las mismas medidas, ok. No puede quedar una parte más ancha que la otra, ok. Y acorde, voy ya tirando las líneas. Todo esto va rellenado con rojo, ok. Ahora yo voy a tirar dos líneas hacia abajo.
sin pegar, sin que salgan de la esquina. Tienen que salir un poco más adentro de las esquinas. Y vamos a trazarlo hacia hasta el final. ¿Ok? Ahora bien, todo esto va de rojo. ¿Ok? Así que vamos a pintarlo completamente de rojo y volveremos para atrás. Ahora bien, mis amores, ya yo lo puse a curar, ¿verdad? Rellenamos todo y lo puse a curar. Si le quieres dar 2 manos, le puedes dar 2 manos, ¿ok? Vamos a comenzar a darle la segunda mano para que ustedes vean cómo yo lo hice con mucho cuidadito, sin salirse, ¿verdad? De el borde. Y ahora voy a tomar rojo en mi pincel fino y voy a rellenar la parte de arriba, ¿ok? Después que terminemos esto, lo vamos a llevar a curar a lámpara por unos 30 segundos más y luego vamos a hacer las piernitas de Santa porque lo vamos a realizar aquí como si él estuviera dentro de la chimenea. Me encanta este diseño. Este es uno de mis diseños favoritos. Así que vamos a llevarlo a curar la lámpara para comenzar con las piernitas de Santa. Una vez seca, ahora vamos a comenzar con las piernas de Santa. ¿Ok? Vamos a comenzar aquí. Vamos a tirar 2 líneas. Una aquí. Y la otra aquí. ¿Ok? Vamos a hacerla de la misma altura las dos, ¿ok? Y vamos a hacer esto. Vamos a hacerla un poco más alta, las líneas, porque obviamente la uña es larga, entonces no quiero que se vea como las piernitas raras, ¿ok? Ahora bien, lo que vamos a hacer es que vamos a hacer una V aquí, ¿ok? Una V aquí, ¿ok? Y luego de hacer la V, vamos a cerrar aquí. Cerramos en ambas partes, ¿verdad? Y vamos a estar rellenando esto de rojo también, ¿ok? Una vez hayamos rellenado todo, vamos a llevarlo a curar la lámpara y vamos a hacer lo mismo, el mismo procedimiento. Secamos, colocamos nuevamente rojo y secamos nuevamente y continuamos con nuestro diseño. Ahora bien, voy a estar depositando negro, ¿ok? Porque vamos a estar usando ahora el negro, ya que vamos a delinear todo nuestro borde, ¿verdad? De nuestro Santa y de nuestra chimenea, ¿ok? Lo primero que vamos a hacer es, tomamos nuestro pincel fino nuevamente y comenzamos a delinear. Recuerden que con cada trazo que usted delinee hay que llevarlo a curar la lámpara, ¿ok? Porque no queremos que se nos arruine el diseño. Yo voy a estar trazando todo lo que es el pantalón de mi Santa con mucho cuidadito, ¿ok? Voy a estar trazando todito completo. Yo no respiro cuando yo hago estos trazos. Yo no respiro porque no quiero que se me dañen. ¿Ves? Miran como aquí, como ahí. Y lo que hacemos es esto. Tomo mi pincel más finito y retiramos. Ok, limpiamos hasta que quede completamente limpio. Ok. Ahora bien, como no quiero que se me dañe, voy a comenzar acá abajo. Ok, con mucha calma.
Definitivamente uno no puede ni respirar para tirar estos trazos, mis amores, porque si no, no sé cuántas hay como yo que no respiran, pero yo no respiro. Ahora bien, yo voy a tirar esta línea primero hacia el otro extremo para formar mi chimenea, ¿ok? Ahora vamos a completar aquí. Vamos a completar acá, ¿ok? Y completamos aquí, ¿ok? Y ahí va cogiendo forma la chimenea, mis amores. Así que vamos a llevar a curar la lámpara y regresamos nuevamente. Ahora bien, vamos a estar realizándole los zapatos a Santa, sí, porque imagínense, hay que hacerle unos zapatos a Santa. Comenzamos, ¿verdad? Voy a tirar mi primera línea aquí. Ok. Y voy a hacer esto bajo y cierro. Ok. Rellenamos todo nuestro zapato. Ok. Si lo quieres hacer más alto, lo puedes hacer más alto. Ok. No necesariamente tiene que ser, ¿verdad? Como yo lo estoy haciendo. Usted use su imaginación y hágalo como usted, ¿verdad? Se le haga más fácil. ¿Ok? Vamos a rellenarlo todito. ¿Ok? Con mucho cuidadito. ¿Ok? De esta manera. Y lo mismo vamos a hacer con el otro. ¿Ok? Tiramos la línea. Bajamos. Subimos en forma redonda y cerramos. ¿Ok? Subimos otra vez y bajamos. ¿Ok? Y añadimos un poco más acá para que nos quede un poco más, más grandecito el zapato. ¿Ok? Para que prácticamente que nos quede igual igual que en el otro lado. ¿Ok? Ok, y una vez tengamos los zapatos ready, vamos a llevarlo a curar a lámpara. Ok, algo bien importante, después que yo lo ponga a curar la lámpara, terminamos esta parte de abajo para luego comenzar a colocarle mate. Ya están secos nuestros zapatitos. Déjenme depositar más negro que lo voy a necesitar, porque ahora vamos a comenzar a tirarle las líneas, ¿verdad? A terminar la decoración de nuestra chimenea, ¿ok? Todo va a ser prácticamente, estamos usando solamente un pincel, ¿ok? Así que no necesitas mucho material. Lo primero que voy a hacer es que limpio bastante mi pincel y tomo una cantidad mínima y empezamos a trazar, ¿ok? Sin salirte de la línea. Vamos a trazar unas líneas de un extremo al otro, ¿ok? Tratando de que tenga la misma altitud, ¿verdad? ¿Ok? Y aquí por último, ¿ok? ¿Qué hacemos? Vamos ahora a tirar una línea en el medio, ¿ok? Ahora tiramos una aquí, ¿ok? Vamos tirando las líneas. Y por último, todas tienen que quedar entre medio. Si se dan cuenta, empezamos aquí, aquí no hay nada. Aquí empezamos, aquí y acá. Y ahora completamos con estas de acá, ¿ok? Ahora bien, la vamos a llevar a curar a lámpara para colocarle el mate, ¿ok? Ahora bien, una vez seca, vamos a tomar nuestro mate y voy a colocarlo en toda mi uña, ya que lo siguiente que voy a trabajar
voy a estar utilizando gel y voy a darle el terminado con acrílico cristal, ¿ok? Voy a hacer como un efecto azúcar, por decirlo así. Va a tener ese efecto azúcar algunas partes de la chimenea y de nuestro Santa. Así que por eso es que necesito darle el terminado en mate para poder trabajarlo bien, ¿ok? Ahora lo llevamos por 30 segundos o 60 segundos. Ok, así está hasta ahora, ¿verdad? El resultado. Así que ahora con mi pincel fino, ¿verdad? De brocha fina, voy a eliminar prácticamente todo el gel para no tener, ¿verdad? Que no se me vaya a regar el diseño. Y vamos a realizarle las medias a nuestro Santa, ¿ok? Sin salirte del borde, de los bordes. Así, ¿ok? Y vamos a tratar de que la otra parte tenga la misma altura de la primera, ¿ok? Vamos poco a poco colocando sin salirte de las líneas negras, ¿ok? Y asegurándose, ¿verdad? Que estén even, las dos que estén iguales, las vamos a llevar a curar a lámpara, ¿ok? Voy a tomar de mi gel de brillo porque solamente voy a, ¿verdad? A colocar el brillo en el área de las medias porque no quiero que se vea mate, quiero que se vea brilloso. Así que yo coloqué, ¿verdad? Una gotita, colocamos una gotita aquí y con un pincel más fino que usted tenga, voy a estar depositando solamente en el área de las medias, ¿ok? Solamente en esta área. Y lo vamos a llevar a curar la lámpara. Ahora sí, una vez seca, vamos a tomar nuestro blanco porque vamos a simular que aquí encima hay nieve, ¿ok? Voy a trazar primero, no importa que ya hayamos hecho la línea, no importa. Ahora yo voy a trazar una línea de esquina a esquina, ¿ok? Y con mi puntero voy a estar realizando unos puntitos aquí abajo, ¿ok? Porque se va a hacer mi guía de dejarme llevar, ¿verdad? Para darle el terminado a la nieve, ¿ok? Voy a estar rellenando toda esta parte. Ok. Y si lo quieren hacer más anchos o más grandecitos, los puntitos lo pueden hacer, ¿ven? Ahora bien, continuamos aquí rellenando. Y una vez ya yo haya rellenado toda esta área que va en blanco, con mi acrílico cristal, antes de llevarlo a curar la lámpara, voy a estar depositando ese clear porque quiero que le dé un efecto como que más real, ¿ok? Ese efecto azúcar. Te vamos a bajarlo un poquito más, con mucho cuidado, ¿ok? Así nos va a quedar. Ahora, sin curar, vamos a colocarle acrílico cristal, ¿ok? Puede ser acrílico blanco, acrílico cristal, lo que tú quieras, ¿ok? Así que vamos a estar depositándole el acrílico y luego lo llevas a curar la lámpara. Y este fue el resultado final de nuestra chimenea con Santa. Espero que les haya gustado este videito, mis amores, hecho con mucho amor y con ansias esperando la Navidad. Así que nos veremos en un próximo video. Que Dios me las bendiga. Bye.